Atu lio caan ah nichuahlei Chinram ah nan miphun hawi hna harnak kan tong. Ralhrang nih Kawl ralhrang nih meithal in a kan kah. Ka inn lo an rawk dih. An khangh dih. Thantlang khuapi bang hna cu inn 1316 lo an rawk. Hi Thantlang khua i inn sakmi hi dollar tampi man a si. Cutluk inn ṭhaṭha lawng te cu ralkap nih an rawk dih. Keimah ka inn zong rawk ve. Kan ngaihchia, kan thin a hung, kan lung a fak. Kan umnak ram ah kan um ngam lo. Kan um ahcun ralkap nih mi sawsawh zong an thah, kan pastor zong an thah piak hna, a kan thah piak. Cucaah cun kan um ahcun kan nunnak a him lo. Cucaah cun a kan dawtu hna miphun khat, thisen khat a simi hika lei ah nitlaklei West Lairam ah mi tampi 30,000 renglo kha an ra i kan ra i cuticun nan kan zohkhenh, nan thinlung um dihlak in, nan ngeihchiah dihlak in Pathian nan zumhnak he na kan dawt i atu bantukin na kan dawtnak hi tuanbia ah ai ṭial lai i vulei tuanbia lawng si lai lo i church history ai tel lai. Zeicahtiah kannih cu Khrihfami lawngte kan si. Khrihfami kan si caah kan tuanbia paoh cu Khrihfa tuanbia church history si. Nihin i Golden Jubilee kan hmanmi zong hi tuanbia si. Hi bantuk harnak ton lio caan ah hi bantuk lunglawmhnak kum 50 sui Jubilee Bawipa Pathian ṭhawnnak a langhnak hi tuanbia sawhsawh si lo i nihin ah kan phaktertu kan Pathian cu kan miphun a kan dawi, nunnak a kan pe, a kan rungvengtu a si. Zeitin in dah hika West Lairam, Chinram le East Chinram, Lairam le Southwest Bangladesh ah khuasami Laimi hi Khrihfa kan si dih. Ruat u. Pakhat khat a um. Pathian fialmi miphun kan si. Zeicahtiah vawleicung ramri nih a dan ko nain ramri nih a ṭhen khawh lomi dawtnak, ramri nih a ṭhen khawh lomi i tlaihchannak, ramri nih a ṭhen khawh lomi pakhat le pakhat i zawnruahnak hi zeiruang ah dah kan ngeih? Khrihfa Jesuh Khrih zumtu kan si caah a si. Jesuh Khrih zum lo ahcun Vawleicung international boundary line nih a danmi minung hi kan i daw la lo, kan i hngal la lo. Hi bantukin kan hong zaam tik zongah dawt awk na kan thei lai lo. Zeicahtiah cun a ra laimi a chuak lai dingmi kan Bawipa Jesuh Khrih cu Egypt ram ah ral Herod ṭih in refugee ah zaam vemi si. Cu refugee a zaam vemi kan Bawipa Jesuh Khrih tuzultu paoh cu kannih zong refugee nan ram ah kan rat tik zongah dawt awk na kan thei, dawt awk kan ṭha lo. Cucaah cun na kan cohlan. Hi kan i lawmh tuknak si. Keimah zong hi USA ah ka um ve tikah cu hlan ah hin theihternak van tuah deuh ning law Chin Baptist Churches USA ah kum 13 le a cheu General Secretary ṭuanmi ka si. Kum sarih le cheu cu volunteer, kum hnih cu full time in ka ṭuan. Term hnih ka term tlik khitkhet tein a ṭuanmi ka si. Cucaah cun hi bantuk harnak kan ton i kan miphun hawi hna nih na kan dawtnak hi keimah pumpak te zong kan nu he hong in rak chim ve khi kan i tim nain atu bantuk caan ṭha LKBK mino sui jubilee ah rak ra ve ko law tiah sawmnak ka hmuh tikah kai lawm tuk i a caan ṭha si ti khan ka rat khawh ve na si. Ka rat chan cu hi bantuk lunglawmhnak caan ah nan sin i lawmhnak chim kha a si. Cu ahcun Pathian thangṭhat zong kha a si chih. Mi tampi cu kum 2000 le kum 17 November ni 23 in ni 26 tiang ICCYC mino khawmpi. vawleicung Chin mino vialte ra in nitlak lei ah nichuah lei in 300 hrawng, Rengkun Mandalay in Matupi in, cucun Kale Valley in Chin mino, Lai mino tampi an ra i hika Lawngtlai khuapi ah kan rak tuah i cu kan tuah lio ah Bangladesh in kan miphun hawi hna an ra i vawleicung ram thum ah ai ṭhenmi minung kha a voikhatnak bik the first Chin reunification a si. Kan tlangtar cu unity lungrualnak a si. Cu lungrualnak cu nihin zong ah hin sui jubilee kan phanh tik zong ah hin kan hlawt awk a ṭha lai lo ti kha ka ruah. Zeicahtiah Pathian nih khua khan ning, lairel ning, a kan dawt ning, kan ca i thil a tuahmi vialte hi thil sawhsawh a si lo ti cu a fiang. Kha bantukin unity kan ti mino vialte nih Bawipa sunpar lianngannak nan pek kha. A taktak in nihin ni ah harnak meithal in ka kan ton i um awk hngal lo kan um lio caan ah dawtnak a langhtertu cu kan Pathian nih unau rual lungkhat tein um cu zeitluk in dah a nuam ti Salm 133 i a rak timi kha a si. Cucaah cun Pathian khuakhan ning hi kan miphun caah zeitluk in dah a ṭhat ti cu tuchun ah bik in kan mino nih ruat u law ti kha ka duh. USA ah hin kanmah Lai miphun hi Chin miphun hi thong 40 sing sing sarih hrawng kan um. Kanmah Lai holh le holhmi hi Chin Baptist Churches USA kan timi ah 30,000 kan um. Le cucaah cun nihin ah hin nan sin hrimhrim ah hin kan office lei nih atu ahcun Peace and Justice Committee ah director ka si nain hika ka rat tikah kanmah kan general secretary nih kanmah CBC USA aiawh in va kan kalpiak ko, va kal chih ko a ti caah tuchun ah hin Chin Baptist Churches USA minung 33,000 aiawh in nan sinah lawmhnak chimmi rian lianpi ka ngei i cucu CBC USA aiawh in na kan dawtnak cungah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Hi bantukin Pathian nih hi caan ṭha ngei kho dingin lam a kan hruaimi hi ruat ṭi rih u sih ti ka duh. Vanchiat ah vulei nih a tonmi cu COVID zawtnak, COVID pulrai kha si. Kum hnih chung kha bantukin leng chuak kho lo kan tuar. Mi tampi hna thlanmual an liam. Vulei cungah hin 6.58 million kha an thi. Kum kum hnih chungah mu USA kan umnak lawng ah hin 1 million nak tam an thi. Hi lio ah hin te kanmah Lai Chin mi zong hi Kawlram chungah Burma ram chungah mu pastor, evangelist, priest, Catholic priest pawl biaknak rianṭuantu 200 leng an thi. Pasal ṭha ṭha Bawipa ca i pumpemi nusal an thi. Zeitindah cu bantuk cun kan ton? Khuaruahhar sa kan ṭap, kan mitthli ṭap. Minung 200 hrawng i innchungkhar Pathian rianṭuantu hna chungkhar cu hlawh an nei ti lo. Khrihfabu nih hlawh pe ti hna lo. Cu ahcun zeitin in dah Bawipa rianṭuantu an thi tikah an chungkhar le an fale hna hi phaisa nan bawm kho hna lai maw tiah CBC USA zong ah an van kan chim tikah cu bantuk caan hna zong ah cun rian kan rak ṭuan bal. Ka chim duh deuhmi cu Pathian a ṭha tuk ti hi a si ko. Zeicahtiah hika zong ah nan tuar dih cio i hi pulrai a tlun lio han te. Kanmah kan umnak Washington DC in suimilam 4 lawng kan mongmi New York khua ahcun nikhat ah thongthum an thi. Thlan nih a zoh hna lo. Sizung zong nih a zoh lo. Ralkap National Guard pawl rau hna i inn an sak chom. Mithi kha thlanmual ah thlanmual zong na zong hna lo. Cu tuk tiang cun thihnak a um lio ah vulei ah harnak kan ton lio ah nihin ni Bawipa thangṭhat kho kan si hi mah le nunnak cio hi kan phut ruangah damnak kan hmu lo. Hi dirhmun ah kan phanh hi kan ṭhat ruangah a si lo. Pathian nih hi vawlei ah hin a ram kauhtertu dingah kan mino vialte hna hi an duh hna caah a si. Rianṭuan hna seh ti an duh caah a si. Cu lawng si lo, ral a tho. Atu ah nan theih bantukin Ukraine cu Russia nih Putin nih a do i nikhat nihnih nithum ah ka tei lai ti ruahmi kha tu thlara thahra chung an rau cang. Putin a mualpho. Sinain a tei ṭung hna lo i sualnak a ngei lomi nu le ngakchia le ral a tu ve lomi umnak inn paoh kha meithal an kah, missile an kah i inn vialte rawk an timi electric mei an rawk i cucun ti an rawk i ti ding kho lo mei lo um hna seh thi viar hna seh ti an duh. Cutluk tiang cun sual. Pathian a thei lomi hna sualnak hi a cozah sorkar hrimhrim nih hin zeitluk in dah Pathian thei lo hi ṭih a rak nun ti hi a langhter. Hi lio caan ah Pathian a thei ve lomi ralhrang mi hna nih kanmah Kawlram zongah hi ti bantukin February nikhat kum 2021 ah khan nawlngeihnak a lak tikah meithal in mikip an thah hna i sualnak ngei lomi nu zong ngakchia zong an ka an thah thluahmah hna. Ka chim cang bantukin khua le ram vialte an rawk dih. Zeitiang kan kal lai kan hngal lo. Sihmanhsehlaw kan ṭih lo. Kan ṭih lo. Zeicahtiah Bawipa nih a kan umpi ti kan hngalh. Bawipa nih a kan umpi i nichuah lei i ral a domi hna nih a zawh lo ahcun hika nitlak lei ummi zong nih na kan bawmh lai ti pei kan hngalh cu. Zeicah thisen khat kan si, pum khat kan si, Jesuh Khrih zummi kan si, Pathian Thiang Thlarau nih a hruaimi miphun kan si. Le cucaah cun kan thin a phang lai lo, kan ṭih lai lo, teinak kan hmu tiang kan do lai.